Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kümes temizledim ve tavuklarımızın didinmesini çekeceğim. Kümesin içinde solucanlar oluşuyor arkadaşlar. Tavuklar da o solucanları yiyor. Didiyorlar. Bakın doğal tavuklarımız işte. Doğal köy tavukları arkadaşlar böyle yapar. Solucan yerler. Arkadaşlar mesela ağacınızın dibine dökecekseniz böyle koyun, tavuklar zaten etrafına dağıtıyor. Siz kendiniz dağıtmayın. Hem kendi tavuklar dağıtıyor da. Boşa yorulmanıza gerek yok. Bakın bir dağ gibiydi, dağıttılar. Bakın Hint kızımız da geldi yemeğe. Küllü Reis'in oğlu geldi büyük. Yani kül olan geldi. Kel kaçtı. Bakın ne güzel didiniyorlar. Solucan bulup yiyorlar. Bakın yiyorlar işte ne güzel. Bugün tavukların didinmesini çekecektim arkadaşlar, onu çekecektim. Şu ispençlerin kümesini temizledim. Ondan çıktı saman. Hem dinleneyim dedim, hem de video çekim dedim. Ne güzel yiyorlar tavuklarımız. Söz. Maşallah kızlarımıza. Lop lop yutuyorlar. Tavuklarımız da arkadaşlar günde 10-15 tane yakın yumurta veriyorlar. Yumurta verimi de arttı. Tavuklarımız açıldı. Şurada horozumuz tavuklardan ayrı uzak duruyor. Kimisi etrafta geziyor. Maşallah kızlarımıza. Horozumuz yine horozluk peşinde. Küllü Reis geliyor. Reisimiz. Koş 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 koş. Gel gel gel. Reis sen eksik kalma bunlardan, gel. Hadi oğlum, senin yediğin yeter. Biraz baban da yesin. Gel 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 gel. Kaç, sen kaç. Baban yesin biraz. Geldi Küllü Reis. Küllü Reis. Arkadaşlar bu horoz hem lider ya, ben de bunun adını Küllü Reis koydum. Genç kızımız var şurada bir tane. Küllü Reis. Maşallah sana. Performans yerinde, yaşı 3,5-4 yaşında. Performansı yerinde. Şu tavuğumuz kahverengi 8,5-9 yaşında arkadaşlar. Ben tavuk beslemeye başlamadan önce vardı, hala yaşıyor. Oğlum
Karılar seni sevmiyor. Bak orada kocaları var. Kocaman horoz varken sana mı bakacaklar? Küçük eniştem tuttu. Arkadaşlar ben sessiz duruyorum tavukları izleyin diye. Şurada arkada Hintli Küllü Reis'in oğlu var. Şu kızı çok seviyorum ya, şu siyah. Bu benim siyah kızım, çok seviyorum ya. Benim tavuklarımın çoğunu o çaldı arkadaşlar. Bakın. Mesela şu. Şu an gözüme çarp. Aha şu dudun altında şurada bir görünmüyor tam. Şurada bir şey var kahverengi. O tavuk mesela o. Genelde göze çarpıyor yani yavruları. Maşallah kursağa bakın arkadaşlar, şu siyah tavuğun, simsiyah olanı. Benim sevdiğim karyadıydı. Bakın arkadaşlar deşindiler. Didiklediler, dittiler, gidecekler. Bakın Küllü Reis aldı karalarına gidiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.